Hola chicos, hoy les voy a hablar de dispositivos para hacer streaming. En esta oportunidad tenemos tres tipos de dispositivos. Los que son las consolas o las placas de audios, los que son los micrófonos y lo que son los iluminadores. Bien, vamos a empezar por los iluminadores. En este caso vamos a usar los aros LED, que es lo último que se está utilizando. Estos equipos vienen de distinto tamaño, por ejemplo 16 centímetros, 26 centímetros, un soporte fijo. Estos aros pueden ser utilizables en cualquier dispositivo, estemos frente a una computadora, frente a un celular, una notebook o en un lugar, un ambiente donde tengamos para grabar. Los aros LED poseen una conexión USB que se puede conectar directamente al puerto USB de una computadora o a un cargador externo de celular. Los aros LED tienen la posibilidad de controlar la temperatura del color desde 3500K a 6500, o sea, del color blanco cálido hasta el blanco frío, y también podemos controlar el dimmer, o sea, la potencia de luz de estos aros LED. Dentro de los micrófonos que tenemos dos tipos: los que tienen conexión plug 3,5, el analógico que va conectado directamente a la placa de audio de una computadora, por ejemplo, al celular directamente o a una placa de sonido externa, y los modelos que vienen con puerto USB que se conectan directamente para una computadora utilizando un programa de edición de audio. Estos micrófonos vienen completos, son condensadores tipo estudio, con su araña de soporte, con su antipop. Se puede utilizar, por ejemplo, en una conferencia de Zoom sin problemas porque se adapta fácilmente a cualquier tipo de computadora. Lo toma como si fuera un micrófono externo común de computación, nada más que con excelente calidad y prestaciones. Sirven para hacer tanto videoconferencias como para una persona que se dedica, por ejemplo, a canto, a grabaciones de audio, ya sea profesional o amateur. Y otro tipo de dispositivos, que es lo último que está viniendo, son las consolas y placas de sonido externas. Estos son dispositivos, consolas, en donde nosotros podemos conectar, por ejemplo, hasta dos celulares en forma analógica. A esta consola se le pueden conectar un micrófono común, por ejemplo, un micrófono dinámico, un micrófono de estudio, tipo grabación. Se puede conectar una fuente de audio externo, por ejemplo, una computadora. Se le puede conectar una guitarra, un instrumento. Entonces, no utilizás el audio de tu celular, el micrófono que trae el celular, sino que estás usando un audio del micrófono externo que es de excelente calidad de prestaciones. También, al ser con batería, es totalmente portátil, lo cual podemos hacer streaming en directo en cualquier parte donde estemos sin energía eléctrica. Por ejemplo, una plaza, en el medio del campo. Tienen controles de tonos individuales, tienen control de volumen individual para cada dispositivo, y tiene efectos incorporados como reverb, delay, muy fácil de llevar, entran en una mano prácticamente, son muy fáciles de utilizar, rápida la conexión. Las consolas también tienen salida de retorno, lo cual nosotros podemos escuchar el audio que estamos mezclando en esa consola y poder ver cómo está saliendo nuestro streaming en directo, por ejemplo a través de Instagram, YouTube o Facebook. Gracias Hightech, y cualquier consulta a disposición.